Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Satang hadin kendia tayo ng nisyakman, bagi pajba jong kasyela constituency, ken semi pajba, banjit thamay biang yawnong mikman, jongki siya kayong darbar tawan kajala. Hadin bau MLA Barem, jongki ulaklakno. Menta kajik penkreya jongki sengsan partai, ban Punjab yala ujong kortong, bagi penyakonru kalaya syasyan. Ladaya pahai siya kaseng United Democratic Party, kani kasengsan partai kalarai ban penyakon hi, da ukon jong Dr. Don Kuparoy, bam kuai hadwar ublay, usamla balajit syndrome. Habai kran bat uway niki MLA jong kani kaseng, uba brolding nong sien, ulapun pawi kajing kerman kebakraw, ba uneu kortong jong kaseng UDP, unyo ya kajing job. Kamtam hadin ba unong yalam jong kakanhon, Meghalaya Democratic Alliance u Konrad K. Sangma ula kran syai menchua ba ka MDA kamkwa ban penyakon de kiwe paki kertong hakane election siteng samoy nga don ka confident ba ngingi de bansok namar kumbalong hakin hadu kini gisngi u chief minister kapor ule on tap yu Dr. Don Ilaong ba inum kwa ban penyeng kandidat ba ai ba kan ka sit hi kan dei ke jong UP telada manta ka NPP ka nom set up kandidat ka bambut ni set up tang mangi ka UDP ladang ye trelang ka NPP ba UDP ngi kermen scam ba ngin job baik ya ne sit namar mo sebentar ngotrai ki pai ba jong ka konstitusi selahi brokwe kan don pi ka jing sulu lem lam ta uli kun tang ba pendep ya kan ka tem ka basan snem yak al kungai te ka syong sak pai ba lada ujob utre kam kumnote kasyong so pai ba andai matang asengo ba ki pai ba ang tiru ngatrai ki kwa ban pendep ya kani ka tem sosnem kumba jiai ma hoping upon stoinru ma punyeng do driver ujob nama ki kwa ba kani ka temi un complete hidau SSP ponoston tengi ru ngatrai ba ki pai ba jong ka sela khususi kin don ka jing angnut ba kani ka tem jong Dr. Don kin ailat unikun ban penjob ba kani kanti hak politik mo lada kidon bunjat don teng lada kim penyeng makiru hak penyeng mo kidon bunjat namar ba ngim khang la deki lada ngile fair fight de gelong ba long ba ka jing don lang ju kini le se kay rap ini ban penjau